son günlerde üst solunum yolu enfeksiyonunda büyük bir artış yaşanıyor. Aciller dolup taşıyor. Solunum zorluğu çeken çocuk ya da erişkinler mutlaka hastaneye gitmesi gerekiyor. Öksürük uzun süre devam ediyor ve kolay kolay da geçmiyor. Bunun sebebi nedir? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mustafa Ertek. Hocam hoş geldiniz yayına. Hoş bulduk komiserim. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Hocam son günlerde üst solunum yolu enfeksiyonunda büyük bir artış yaşanıyor. Aciller dolup taşıyor. Bizler de haberlerini yapıyoruz sürekli. Peki şu an için yaygın hastalık, virüs nedir? Dilerseniz bu soruyla başlayalım. Evet, son zamanlarda hastanelerde, polikliniklerde, gerekse yataklı servislerde yoğun bir üst solunum yolu enfeksiyonu görüyoruz. Aslında bu bir yerde sezonun da gerektirdiği bir şey. Her sene Aralık ayından itibaren influenza grip sezonu başlıyor. Şubat, Mart'ta pik yapıyor. Daha sonra Nisan'da azalıp kayboluyor. Sadece tabii influenza mı? İnfluenza dışında birçok virüs var. Özellikle küçük yaş grubunda, 0-5 yaş grubunda ya da okul çağı çocuklarda RSV dediğimiz solunum yollarını tutan, bronşiyolit yapan bir virüs var. Koronavirüsün değişik varyantları piyasada. Pandemideki koronavirüsün yeni varyantları, onlar dolaşımda. Rinovirüsler dolaşımda, bakulovirüs dediğimiz, yani teknoloji geliştikçe bu virüs spektrumu da artıyor. Ama hepsinin ortak bir takım belirtileri var. Bu belirtilere dikkat etmek lazım. Bunların bir kısmı sadece üst solunum yollarını tutuyor. Burun akıntısıyla, e, kas ağrısıyla, hafif ateşle kendini gösteren bir tablo var. Bu hafif tablodur. Çok endişeye gerek yok. Ama özellikle küçük çocuklarda bu virüslerin hemen hemen hepsi zaman zaman bronşiyolite ve zatürreye sebep oluyor. Onun en önemli belirtisi de çocuklardaki solunum sesinin hırıltılı olması, burun kanatlarının solunma iştiraki ve çocuğun bilincinin değişmesi şeklinde ağır belirtiler, ateşinin 38,5'un üzerine çıkması gibi durumlar. Bu durumlarda mutlaka doktora gitmek lazım. Ama onun dışındaki durumlarda toplumdaki çok yaygın olan bu soğuk algınlığı, nezle dediğimiz rahatsızlıklarda yapılacak en önemli şey insanların evinde istirahat etmesi, bol sıvı gıda alması, beslenmesine dikkat etmesi, uyku düzenine dikkat etmesi. Bunun yanında semptomatik bazı şeyler, işte antigribal ilaçlar kullanılabilir, bitki çayları kullanılabilir. Tabii burada evde kalmanın bir avantajı da hasta olan insanlar, üst solunum yolu hastalığı olan insanlar ne kadar çok sahaya çıkarsa, çarşıya, pazara, sokağa, toplu taşım yerlerine, hatta okula hasta olarak ne kadar çok insan giderse ya da çocuğumuz giderse o kadar toplumda hastalığın yayılmasına yol açacaktır. Ki damlacık, bunların hepsi damlacık yoluyla, solunum yoluyla bulaşan, zaman zaman da öksürük, aksırıkla işte kapı kolu ya da masa gibi yerlere yapışıp oralardan ellerimizle insanlara bulaşan bir virüs. Peki hocam, bunlara dikkat edilmesi lazım. Şunu da sormak istiyorum. Aynı anda birden fazla enfeksiyon yaşanabilir mi peki? Tabii aynı anda zaman zaman birden fazla etkeni de bir arada görebiliyoruz. Mesela influenza ile birlikte koronavirüs enfeksiyonlu ya da metapneumovirüs enfeksiyonlu ya da RSV'yi bazen bakterilerle birlikte bunları görebiliyoruz. Ama bunların oranı %15-20'yi geçmiyor. Genellikle tek bir virüsle enfeksiyon ortaya çıkıyor. Bu da risk gruplarında ağır seyrediyor. Risk grupları kim? 6 aydan düşük çocuklar, 65 yaşından büyük olan yaşlılar, yaşlı demiyoruz gerçi 65 yaş üstü artık ama Evet. 65 yaş üstünde olanlar,
İmmünsüpresif dediğimiz işte kanser hastaları, şeker hastaları, böbrek hastaları, kemoterapi gören hastalar, radyoterapi gören hastalar, bunların çok daha dikkatli olması, bu salgın sezonunda kalabalık yerlerden uzak durmaları gerekiyor. Peki şunu da sormak istiyorum size. Az önce aslında belirtileri saydınız hastalığın ama burada en kritik ve en önemli belirti hangisidir? En belirgin semptom solunum zorluğudur. Solunum zorluğu çeken çocuk ya da erişkinler mutlaka hastaneye gitmesi gerekiyor. Bir ikincisi de ateştir. En önemli belirti. Ateş de 38,5'un üzerine çıkıyorsa orada da mutlaka doktora gitmek gerekir. Solunum zorluğu ve ateşin olmadığı, sadece burun tıkanıklığı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, hafif kas ağrısı olanlar evde istirahatle biraz ağrı kesici alarak bunu atlatabilirler. Peki hocam şunu da eklemek istiyorum. Öksürükten bahsettik ama öksürük uzun süre devam ediyor ve kolay kolay da geçmiyor. Bunun sebebi nedir ve nasıl geçer bu öksürük? Özellikle koronavirüs pandemisinde bunu gördük. İnfluenza'dan da biliyoruz. Hastalık geçtikten sonra bir ay kadar daha öksürük devam edebiliyor. Çünkü akciğerdeki olan enflamasyonlar, akciğerdeki iltihaplanmalar, bronşlardaki iltihaplanmalar hastalık geçse bile orada bir süre daha devam edebiliyor. Bu da öksürükle, yani bunun için endişe etmelerine gerek yok vatandaşın. Hani hastalığım geçmedi, hala öksürüyorum. Onu bol sıvı gıda alarak bir de bitki çaylarıyla bunları rahatlıkla çözebilirler. Çocuklarda da domuz gribi çok arttı son günlerde. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz hocam? Domuz gribi biliyorsunuz 2009 yılında bir pandemiye sebep oldu ve ondan sonra normal sezonal grip gibi toplumda görülmeye devam etti. Yani o domuz gribi dediğimiz H1N1 daha önce de olan bir virüsün değişik bir formatı. Şu anda onu da görüyoruz. Ve influenzaların önemli bir kısmı da H1N1, yani daha önce domuz gribi diye bildiğimiz gribin devamı şeklinde. Bu biraz daha ağır geçiyor. Normal diğer solunum yolu virüslerine göre H1N1 veya diğer adıyla domuz gribi enfeksiyonları biraz daha ağır geçiyor. Mortalitesi %1 civarında, %1, binde bir civarında bir mortalitesi var. Burada önemli olan bunun tedavisi var. Diğer viral enfeksiyonlarda ciddi bir tedavi yok maalesef ama influenza'da, domuz gribinden antiviral ilaçlarımız var. Bunlar kritik hastalarda, pnömoniyle seyreden gripte, bilinç bozukluğuna yol açan gripte, bunlarda mutlaka ilk 48 saat içerisinde antiviral ilaçlar, ki piyasada çok yaygın, hastanelerimizde var. Bunlar başlandığı takdirde faydası var. Gecikmiş vakalarda çok fazla faydası olmuyor. Aşısı da var aynı zamanda. H1N1'in gribinin aşısı da var. Her yıl Dünya Sağlık Örgütü 2 tane A tipi virüsün, 2 tane de B tipi virüsünün aşısını, dolaşımda olan antijenlerin aşısını üretmekte. Bunları da toplumda kritik durumda olan, risk grubu olan, biraz önce saydığımız işte şeker hastaları, 65 yaşın üstünde olanlar, böbrek hastaları, kanser hastaları, kronik akciğer kalp hastaları, bunların da sezon başlangıcında mutlaka aşı olması gerekiyor. Aşı olursa gribi %50-60 civarında koruyor. Hasta olursa da daha hafif geçiriyor. Diğer vatandaşlara göre aşılı olanlar hafif geçiriyorlar.